Manipur kanjanabani haina masing yamlaba miyamna ani suba IRB camdagi nongmai launaba honabada nongmai kapthorokpadagi micham manga soklei ngarang nongthel ningthokong kha khunauda khulai paiba koki militant singna mapa macha yauna miyoi mari yamna tamthiba mihat ta halamlaba matungda mihat adu yaningdaba phongdoktuna maikai kayadagi miyoi kayana mihat pasing faduna akan ba sairak piu haiduna akan ba khongjang ama changsilakhe loinana manipur da laidiba state security force amade central force na miyam gi punse lanthum amade law and order ngakpa ngamdrabanina miyam no oina ngaksaragi haiduna naran saina da leiba ani suba IRB gi headquarter da masing yamlaba miyam na nongmai launa bo honavada IRB kem dagi nongmai kapthorok padagi miyoi manga nongmai na sokre nongmai na panduna soklaba naha manga adude thinungai dagi pebam sana chahi kunma thoi ithai bazar maninge oinam umakanta chahi kunmare sunu sipai dagi oinam naubi chahi kun Nambol kongkham dagi kongkham tondon sahi nifuga taret amade kha posang dagi huidrom boinaw sahi kun mathoi ne soglaba singa si Rajmeti City da hogjik layang sathare asok pasingi manungda thinungai dagi pebam sanagi kokta nongmai maru ama palle aduga kha posang dagi huidrom boinaw gi thabakta nongmai maru ama panbadagi fivam khara luna leibadagi ngasi operation tawba loiraduna hogjik post operative ward leiri haide ngarang nongmai kapagi thogdok adugi matangda pauchi asina phangba paugi matungina de masing yamlaba miyam aduna naran sainada leiba ani suba IRB headquarter tamna thomjilakhe loinana gate namkhaiduna ke manungda changnana bohonavada ngak senbagi thabak chathariba BSF amade IRB personnel singna nongmai kapthorokpadagi miyoi manga nongmaina panduna sokhibane madudagi thomjilakliba miyam singadu ke manungda changba ngamdana IRB personnel singna takthokhi haire Amaromda IRB kem dagi nongmai kapthokpagi makhol tabada sunu sipai maikaidagi jat regiment ki kangbuna su nongmai round kaya kapkhe masida natana thamna pokpi amadi naran saina singthaki saruktage koki militant sing oigani haina chingnaba singnasu nongmai round kaya kaplakhi haire